How una dey, Benin? I like Benin people. I dey always talk am anytime I come. Benin na the only place where I dey go humble. I like Benin. Anytime I come, I always feel at home. I come dey feel like say maybe na here I come before for my past life. I love you guys. Thank you for coming out and supporting my friend. Please, a round of applause for Zoe Agu. A round of applause for him. Very wonderful comedian, good with his craft, man. Everybody dey come, dey talk Nigeria hard, Nigeria hard, you know. But na true. Na Lagos for enter today. 2 weeks ago, I say, "Make I go buy fuel." I reach filling station, I say, "Make dem give me full tank for my motor." Dem say, "Make I go bring affidavit come." Since June 19, nobody don buy full tank. Make I go swear come, say, "I." Baba, Nigeria hard o. When Zoe dey perform, Zoe dey show Bible passage wey dem dey talk about Adam and Eve. Na Adam cause our problem for this life, whether you believe it or not. Dem make you sleep, you sleep, dem comot your rib, take create woman. You open eye, you just see woman. You no know am before. E no know am. E no ask question. E just shout, "This is the bone of my bone, the flesh of my flesh." Person wey you know, you no know say na there our problem for start. You think say if na Eve sleep, wake up, see man, e go just say, "This is the bone of my bone." You fit woza slap. Na so you dey go like that, hear people wey dey sleep there. Adam no try, no try. Na Adam make me know say nothing wey you wan do wey go please woman. Dem say Adam go work. You know say na wetin dem tell us for Sunday school when we small. Say na when Adam go work, na him dem give Eve apple. No be so. Read your Bible. The husband dey there. She read your Bible. I say, "Make you no check, check now." Eve chop. Bible say, "And Eve ate and gave to her husband who was with her." E dey there. That's to let you know say, as a man, listen to me. See, I don't want advice men now. You don carry head put on top your husband body. Why? Oga, listen to me. Don't let her, what do you call her? What do you call this one I do? PDA. What do you mean? What do you call her? PDF. Eh? No be, I don't. Public display of affection. Na PDA. See people wey go school. Afternoon school. Baba, listen. Women are very wonderful people, but their wahala too much. God remove my rib, create you. Comot cloth, make I see wetin God create, problem. Something wey dem use my rib create. What if I say I no go give out my rib? Dem for create you. If no be evil dey una mind. But I like Nigerian women. Nigerian women are so nice. Dem get good mind. Girl go dey trek under sun, dey fly bike, e wan go see man. Eh? Some men wey no even get shame. Come Lagos, come see them. I no know how dem take dey do am here for Benin. Big boys for Lagos, if dem invite girl, dem go send the girl money for cab or send cab go pick the girl. The ones wey no get shame for Lagos, dem go dey direct am. If you reach Ikotun, you go see motor wey dey go Igando, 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 Igando. When you reach Igando, na 50 naira, no let dem cheat you. Cross. Opposite that police station, e get one street wey dey there. Dey come down, dey come down. You go see me. I wear blue native. Person daughter wey dem do child dedication too go dey trek under sun. Nigerian women, una dey try o. No be say the girl dey escort you na be problem. No be say the girl dey find you come be problem. One big boy go come carry Range Rover Sport 2022 model, dey escort your girlfriend. Dem say, "Young lady, where are you going to? Let me drop you." She go first do shakara. You know women now. "Are you mad? Are you crazy? For what? Is it because you are driving, I'm trekking? I want to go and see my boyfriend. Please get out of here." The guy say, "No, I'm not, did I ask you your name? I don't want anything from you. I don't think it's nice for a beautiful girl like you to be trekking under this sun. Enter. Let me drop you." The mistake wey your girlfriend go make na to enter that motor. Once you enter the motor, dem go press one button. All the door go do chik. Dem go come put the AC for mortuary standard. Girl wey don dey trek under sun since, AC go come dey blow like this. She go adjust her wig, make breeze dey touch am for brain. Before you know, person wey wan go see boyfriend, dem don play music. See who wan go see boyfriend o, e don sit down for front of motor. Na the guy go dey tell am say, "When we get there, tell me." He say, "Where?" I say, "Ah, shebi say you wan go see your boyfriend?" Wetin you go hear na, "Mad o. And mumu dey get boyfriend. You want me I just agree like that? You no know say women dey get problem. Abeg, I no get boyfriend o." They go come tell your girlfriend, "Can I take you out for lunch?" You say yes. They go come go. That's why girl go tell you, "On my way." Small time she go tell you, "Sorry, something came up, I can't make it." Who get money pass you don carry am for road. If na you be the girl, swear say you no go follow Range Rover Sport. Una go dey use sufferness dey test Nigerian women. I no know wetin dey do there. You know wetin make me like my girlfriend? She no dey ask me money. Ogun go kill you. No woman wey no need money. Any woman wey you no dey give money, get where she dey collect am from. Listen, women are very expensive. If you no get money, leave them alone. Job, Baba, do your best. Let me give you a scope about women. Okay, listen. My time don remain 4 minutes. Listen. Every woman wey you meet new be like plastic wey dem melt for fire. Use am mold wetin you wan mold before e dry. Once e dry, you no fit remold am. That's why girl wey dey disrespectful to you go date another guy dey very respectful. Listen, if girl ask you recharge card, you send her 100 naira. She ask you recharge card tomorrow, you send 100 naira. She ask you recharge card next tomorrow, you send 100 naira. The day wey you go send 500, the kind blow job wey dem go give you. Because na 100 naira e take know you. If woman ask you card, you send 1,000. He ask you card, he send 1,000. The day you send 200. Please, let's take 1 minute silence for that relationship. Where dem dey? Dem full here, dem know wetin I dey talk, all of them dey. Na that kind relationship dem dey call is gone. Ó ti lọ. Baba, women no dey understand the risk like that. Women mind na front, front, front. The only thing wey dey tell me for woman, if you ask woman, "What kind of a man do you want?" "I need a man that is tall. I need a man that is dark, handsome, has six cars, has six figures, has this one." He go describe everything wey pass am. Tomorrow, na dem go still post, "I can't settle for less." You are man who dey settle for less also. You wey dey describe who pass you. Men are dating down. Na we dey date go down. Women dey date go up. That's why if you dey level 4, no gree your girl reach level 4. Once she reach level 4, she go begin find people wey dey 4.2. If you send girl 1,000 every day for 1 year, the day wey one person send am 1,500, that relationship don go. Listen, no be everybody dey crack joke. I came to teach. I studied womanology in school. After 4 years, dem say textbook wey go take write year 1 exam never come out. Dem say dem no dey study woman. Even my professor never graduate. Dem no dey study woman. Women are new every morning. Woman dey wake up for midnight, dey look the husband as he dey sleep. For no reason, you go just dey look am. As he dey look am so, God dey talk here. Devil dey talk here. Chairman, God go bless you. Strength of a woman. Yeah. Hey. Yeah. See money changer. Eh? Eh? Money changer money. Hope say no be money you take o. Man no go talk like the talker. Use your clear eye. Listen, oga mi, if woman follow voice of God for night, na im be the time wey you go wake up for midnight, your wife or your babe dey rub olive oil for your face. "I bless my husband, may he will progress in his business," you know. If you follow voice of devil, stand up, you get wetin I wan make you hear me you talk. And you know say once woman wake man for night, that first time wey you tap am, he don wake, but he no gree stand up. Wetin you dey there dey think that time na God, God, God. Which message I no delete, God? Then when you come wake up, see wetin make your wife wake you up. 3 years ago, when you tell me say you wan go watch ball, I call your friend, you say you no dey there. Baba, women get power o. Oh, chairman, this one touch you. Chai, God will restore your marriage. Wait now, una carry me come from Lagos, ma come do 3 minutes. Wait now, so wait more, una no rush me o. Now una go get problem o. Oya, just give me 3 minutes more. Abi ma dey go? Wait now, I will come out. You see, that is it. Oga mi, listen to me. Women are powerful. Married women are the most powerful. That's why if married woman comot with her friends, if her husband call her for phone, see the way she dey answer the call. Married woman wey comot with her friends, see the way she dey answer her husband call. Hello, baby. You are disturbing me o. We just enter dance, dance, dance now. There is soup and stew in the fridge. Now tell Chiamaka to boil rice for you. I will come back by 9. All right, I love you. You are disturbing me. Please leave me. Go, Sherry. Go, Sherry. He don cut call. You don see married man wey comot with him friends when him wife call. As the phone ring, he go first dey show him friends. Na she dey call me. Na she dey call me. DJ, lower music, lower music. See the way they pick him wife call. Oh, see the way they pick him wife call. Watch o. Hello, mommy. No, I tell you, sir, dey comot. I tell you, I dey request. No be only me dey. Ifeanyi dey here. Ifeanyi, talk to my wife, make she know say na me and you. Ladies and gentlemen, enjoy the rest of your night. Easy, abeg, una clap. Who no clap go die. Bini. Oh, see, all these girls wey dey go ashawo work newly, una dey tell una madam o. You newly start ashawo work, 24 hours never reach. You don dey wan kill person. Instead you to start for bed, you wan start with sucking. And you know say dick pass dick. Where dem naked, dem put for him mouth, e go dey vomit. Who wan suck dick dey vomit? E block throat. E say, "Oga, e dey block my throat. I no fit breathe. Oga, pull me." I say, "No be you wan do ashawo work? Come on, comot for your sick." If una wan clap, una clap, una say so. Mazi Ebuka dey palace. High chief, who no get hand fall for where? How you wan take catch am? You no get hand, you go dey fall for where? Dem don throw rope, rope don manage hook your teeth. Instead you to quiet, you go dey talk. Dem dey draw the idiot come out. You know say where? Him head don come out o. Make him leg turn. E go do, "Brother, thank you." Má wo mí o, má wo mí. DJ break it down, má wo mí o, má wo mí o. All these girls, una soundtrack. Which one dey do me like say I never born before? I say, "You don born?" Omo tena wo yele. Tell us. Ah! E no easy, una clap. You're videoing me. Today they will stretch you. You will know. Hotel wey dem lodge me, I never enter. Dem bring one girl leg come out. I say that boy na fool. For far. But that the tramadol. One guy na take tramadol. He say he wan take bullet for a girl. They shoot am, tramadol go the chemist. DJ break it down. Break it down. E no easy. After I perform finish, dem fit go arrest me o. 'Cause I know say dem dey outside. Press wetin? I wan take press am. Wey dem hold gun. If I press am, leave am now, bullet go touch me. Una wan kill sheep for time. Holy Ghost fire. Baby, I like guys wey dey wear spec. Dem dey do like say dem no know anything. Na by 2:30. Wàá gbẹ o. Wàá gbẹ o. 5 days, e dey Sapele. I no go back, I no go front. I no DJ Vegna, DJ Vegna. Time no dey. I know, no be everybody dey laugh. Some girls now, due to their makeup, you know. When girl do makeup to laugh, dey hard dem, dey turn it backside. Comedian dey crack joke. The man go go. You be on, you be motor, where you dey on go? Thank you, ladies and gentlemen. My guy, I don't want to let you know. Me, I no go curse you back. I go wait for you for outside. I go beat you. Hey, no try me. Benin, good evening. I beg, if you like yourself, clap for yourself. I beg, come on. Comedians go dey crack joke, una no go wan laugh. If you like laugh, like no laugh, your money don go. Chairman, na 1 million naira table you sit down so. Even if the thing no funny, you open mouth. 1 million big o. This Benin, dem can form WhatsApp group. Comedian go dey crack joke, dem go dey gossip. Na your guy mo laugh. Na wicked for this Benin o. And all these girls, some of una just sit down here. Una no know the plan wey men get for una this night o. Person wey don buy table 1 million, put you make you sit down. You think say you go go like that? You dey drink champagne now, you dey wave everybody. You dey chop barbecue, you think say you catch mugu. Na 2 a.m. for night you go know say your boyfriend na animal. The thing go scrrrra, say. When you go hear baby, hold the fan. And Benin boys, if dem dey wipe, nothing dem no dey do o. Na only Benin boy go dey wipe girl. E go dey think of how im mama take die, make e for no quick come. As e dey fight, go say, "Ah, okpokpo ni ye." 2 hours, e never release anything. You be woman, you dey laugh. The man wey carry you come no dey laugh. He who laugh last. Okay, now we know. Benin boys, wicked people. The sweetest thing for this life na say you lodge hotel wey get side mirror and you dey wipe, you come dey see yourself. You come dey watch your own blue film. Only you come dey hear yourself, Baba, you dey fuck. No play o. Una dey enjoy una self o. Don't let anybody deceive una o. Chairman, if you dey drink, drink with sense o. Even the Bible talk am in the book of Proverbs. E say, "Wine is a mocker and beer is a brawler. Whosoever is led astray by them is not wise." Bible, Proverb. Wàá gbẹ o. Proverb veg. No be joke o. Show what we do. So, last month, one guy go drink two Martell. You don't know when he carry ashawo go family house. He come dey introduce ashawo give him wife. "Honey, meet ashawo, ashawo, meet honey. Let's live in peace and unity." It's finished. Obaseki, that man, na stupid man o. I don't know the igbo wey dey smoke o. He just wake up one morning, say prostitution is not prohibited in Benin. It's not prohibited in Iyamazis, Ugbo, Agip. You for pull up. The ashawo wey dey up, those one no be prostitute, those one na harlot. They senior the country. They were there before the amalgamation. Up wey you see ashawo wey get this kind leg, go say, "Bros, no mind the leg. If I knock you, your mind go." Upper, that place. When they tell me say I go come this show, na one question. "Oh, who be that?" Wàá gbẹ o, do you have money? You get money now, you dey regular. Chairman, any work wey you dey do, dem no go cash you. Cool cash. Baba, Benin, una get money o. Rainy season. I say rainy. Bros, where you lodge? Oh, hold on. Hold on. Your wife? Wow, madam. We are gonna be sharing your man together. I don't bite. You will enjoy our home. Peaceful. This period wey fuel cost, see motor full everywhere. All these people wey buy table, no be say dem no wan come show, dem no fit drive, dem dey jog, dey come. You know wetin be fuel? Everybody don pack their money. The fuel, and you, that's why people wey dey use Lexus, Jeep, G-Wagon, dem dey suffer o. Our day fuel 30,000, la. You no go even move. See everybody dey wind down. All these men, na here dem for receive AC o. Dem wind down when dem dey come o. You see the right GLK. E no be fuel, e cost die. Ah! God go help us o. Benin man dey take am easy. All these girls, I don't know what you people want. Chairman, you agree with me? When we dey grow up, when we small, na only two pattern of sex dey. Missionary and doggy. If you no do for front, you do for back. Everybody go go their way. But this Gen Z, the kind of style wey we dey hear, Sodom and Gomorrah no do am. You go hear, "Injure me, baby, smack me, baby, use catapult, fire my ear, use plier, draw my teeth, kill me, stab me, injure me." And I dey tell people all those style. Na if your boyfriend na camp boy. Bros, one girl go dey date bouncer. And before the guy start bouncer work, he first dey do tiles. You know say people wey dey do tiles, na their hand dem take dey slap tiles enter ground to make sure say e arrange. As dem dey fuck, dem say, "Baby, are you scared of me? Choke me, baby." Bouncer! He press the neck. He say, "Baby, smack me." That bouncer get for toto. He gbẹ away. The guy say, "UBTH." Dem don fix oxygen for her nose. Her airflow has been restricted. Everything una see online, una wan copy. I don't know what's your problem. This Benin, if you are new here, please avoid Upper. Upper is not Benin. Upper is Edo State. Obaseki should minus those people from us. Na only Upper dey do advertisement for mortuary. I dey pass normal yo one day now, yeah, hey, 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 Osabonye mortuary, Osabonye mortuary o, your papa die, your sister die. Make you carry come Osabonye mortuary. One unique thing about our mortuary be say, if you bring one dead body come, you get two space for free. Carry one. Dey try those people. Ishan people dey here. Iyoge san oye. Wonderful people. You people are blessed. Ekpoma student dey here. Hey, you oye. Useless school. School wey you write exam, result never come out, you don get carry over. Na only that school some students go do matric, dem no get mark number. Yeah, yeah, school. School wey be say lecturer and class rep go dey fight because of girl, dem go dey cancel class. Yeah, yeah, school. Una dey drink o, Benin boys, nothing wey una no dey miss o. Na so one guy just go carry 14 Ampiclox, come drink am with alabuku, mix am with cement, make e for no quick come. Different, different thing una dey miss. Ogbo go kill all of una. Nothing wey una no dey do to last. God go help us. And all these girls, why people no go take things? How you tell person dey break 40,000? If you tell me, I go swallow my dining table. Awa areva megire. Different thing. Chairman, the worst thing wey fit happen to you na make girl disappoint you. Girl don disappoint you before. You no know when you go call your mama. 2 a.m. Big, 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 my son. Ah, hello. Oh, man, you see mommy. I want hear your voice. Na lie, the girl don disappoint you. I'll do this and I leave. Orator be dey talk about Unavailable, Davido. That song is a wonderful song. But I don't know who say make that song reach Onitsha main market. Igbo people dey here. Cha, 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 Igbo kwenu. My brother, if you see wetin those people use Davido Unavailable do. Music wey be Afrobeat wey we dey enjoy. E get amapiano vibe. Igbo people change am to highlife. Davido Unavailable. See wetin dem do. DJ play. I come dey wonder say na Davido Unavailable dem wan sing so. Now I hear one guy, you come. Onabia, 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 Onabia. They want to kill you, you will tell them, "I'm unavailable." They want to give you breakfast, you say, "Unavailable." Somebody say, "Unavailable." Oh! Daddy me, Ebube me, Oyoma me. Everybody sing it. I'm unavailable. Oh! I'm unavailable. Wait, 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 whoa. Oh! If they want kill your pikin, if they want serve you breakfast, oh, oh, I'm unavailable. I'm unavailable. If you take any decision and you feel say the decision go favor you at the end, my brother, follow. Forget about the side talk. Yes. Now let's take a look at it. Few years ago, Regina Daniel got married to Ned. Talk full everywhere. They say, "Ah, why she go marry her father age? She's too old." Nothing wey the girls no tell that girl. At that moment, I will say word dey kill. Dem for use word kill that girl. They tell her different thing. Even the guy wey leave, his friend say, "Instead of you to marry your age mate, you go marry old man." But still, the girl move, enter the marriage. See her now. Few years later, she's not doing well. The man dey showcase her to the world. Those people Wey gossip am say those girls say why she no marry her age mate, she go marry her papa age. Most of them now even need advice for Regina Daniel to live well for their own marriage. DJ, hold on. Now the guys wey say why she no marry her age mate, one of them wey go date the age mate, the girl don leave am go marry old man. You see her? She follow her decision. The life no balance. The guy wey tell me say war have ear, war have ear. I don catch am o. Na him dey gossip me give my friends. This life no balance. Show them this thing, this country. This country don go, na God go help us. I come across a post last week online. When I see am, the thing surprise me. My leader, show them, make dem read am. Display am. This country, nobody well, na only we. Nobody well. People wey well for this country no reach two. Una read. Anambra native doctor Akwa Okuko, who is known for the ability to disappear, gets kidnapped by gunmen. Like, una no understand o. Make I read this down one. A well-known native doctor in Anambra, e dey popular. Anambra State, known as Akwa Okuko Tiwara. Do you know the meaning of Tiwara? Do you know? Even me don't know. Aki, mean an egg that breaks palm nut. You see, being kidnapped by unknown gunmen. Native doctor wey dey do jazz for people, disappearing jazz, dem don catch am. E no fit disappear. This country na craze o. I even hear say before dem catch am, e do two jazz for boys wey wan go rob for bank. I hear say at least dem go meet for bush when dem kidnap all of them. This country, this na God go help us o. You know say nothing sweet pass say you dey Nigeria, you no make am, than your friend wey travel go abroad, come back, e no still make am. There's this inner joy. Because two of una still dey the same level. DJ. Omo, country don red o. I dey Lagos last 2 weeks. I own 1,000 naira note. If you see the way blind man take run drag money from my hand, e dey run dey go, e no fall. Blind man. I'm not surprised o, because the way the country be now, if e take you to blind make money, my brother, blind o. Because you, when your two eye dey shine, how much you don make? Now we dey complain say fuel don go up. Fuel don go up. E favour some, but e no favour some. People like me, e favour me o. You know why? Na yesterday I beat traffic for airport road. Obaseki police no pursue me. They allow me go and road free. Ah! Omo, the country, why I tell you say this country don go, na God go help us. One of the biggest club for Lagos during Benso show, na there me and Grace, Mr. Funny, na there we club. Guess what? That club na FCMB Bank sell their building give them, make dem take do club. So even bank no see money take finance their company. And let me shock you, the bank manager for that bank na hype man for the club. Now with wetin you don see, him dey hype with wisdom. Spend your money wisely. DJ Killer. This country, we dey complain say country no good. Our hookup girls come still come add their own join. The price of hookup now is too much. Boys, I'm out. He said, tell them. Am I speaking your mind? All the guys. All the boys, oh yeah. It's too much. Now wetin dey do me make government ban ashawo? Correct. Oh, leader. I just enter hookup. You support that joke with 10,000. I need someone from here to support this joke. It's too much. Because say their price don too go up. Now make one of my friends give one hookup girl infection. I say, Baba, how far? Why you give the hiccup girl infection? She no mind the girl. How she go dey tell me 100K for Benin for one night? Now I sleep with her without condom, give her infection so that she go treat the infection reach the normal price wey dem dey carry. You are a bad boy. Hey, bad boy. You are a bad boy. Hey! But na wa for some girls o. Na wa, how they go lodge you for short time? You get mind go dey order food. Na before food come now, who wan pay don come, don go. Life no balance. Ah! Ah, this country, the only way this country go take appreciate you na when bad thing happen to you. As a guy, if you know say you fine, go market, go thief. As they catch you, you go dey hear say, "Ah, this fine boy, na you go thief?" No now. Even if say the person go die, na that one dey vex me. The day of your obituary, the one person go come face the poster, come dey cry. Ah! No now. Ah, see fine person wey die, see big lips. The one wey come pay me pass, the come talk something like, "Ah! No be you suppose die." Abeg, who suppose die? Ah! Wetin dey sup? And please, the way una take dey post for WhatsApp, una learn am. How person go die for ashawo as you go WhatsApp go dey post, "Rest on legend"? Which legend? Legend of the sick abi wetin? Hey! E reach to shout. And WhatsApp, ah, Yahoo boy wey quick pick, dem can post on WhatsApp. Na their post dey vex me o. Dem go post. Mama must join the caption. Mama said, "I ain't gonna chase the bitches, I ain't gonna chase the bag." Ma, thank God say WhatsApp don update. Just give your mama make tell us with voice note. If your mama no speak Benin, I die. Awa boy. Ah! And ladies and gentlemen, life dey change. Few years ago, before you marry girl, there are qualities you look. Number one, you check if the girl dey go church. You say, "Wow, she's committed. She go fit pray for my family." Another thing, you check if the girl dey cover breast, cover nyash. You say, "Wow, this girl, she's good." But now, no be so. Any girl now wey dey cover nyash, cover breast, dem dey suspect am, say she's a bad girl. But now, these are the qualities you look before you get married to any girl now for this century. Write it down. Number one, if the girl dey drink Action Bitter, dey smile. My brother, run for your life. And if she go drink the Action Bitter finish, she go talk something like, "Ah! Action Bitter go soon lose their brand. This thing no even dey bitter again." Eh? Ah! Oh, my leader. Anybody wey spray na leader o. Uncolos, Uncolos, Uncolos. You are too much. Yeah, the guy for come far o. Yeah, no, you can't show love. You can't show love. Yeah. Now, number two. If the girl no dey come place like this, show wey dem pay ticket enter. She no dey come, only place wey she like na bar, bar, bar. My brother, no matter the money wey you get, that kind girl go carry your children go vacation for Auchi. And the last one, if anything happen for house, the girl no dey call electrician, wire cut, she go use her teeth take fix the wire. That kind girl, you go marry am, you know why? She go stand for you for hard times.